Nous retrouver ici nous amène aussi à nous interroger sur ce que fut en ce temps-là la liberté. Liberté, une main tendue comme un espoir à travers les barreaux, un regard tourné vers l'horizon qui fuit, une odeur qui s'évanouit dans la nuit, un cri qui monte et qui se meurt, des larmes qui inondent, des regrets qui n'existent plus, des désirs qui se souviennent, des rêves que l'on croit, une vie que l'on se fait, un arbre qui grimpe, des bras tendus vers le ciel. Et puis, l'attente montante, qui se dissipe dans la brume et qui se souvient de liberté. Le dernier printemps des poètes, au mois de mars dernier, avait pour thème les poètes du XXe siècle. Léo Ferré disait « La poésie est une clameur. Elle doit être entendue comme la musique. Toute poésie destinée à n'être que lue ou enfermée dans sa typographie n'est pas finie. Elle ne prend son sexe qu'avec la corde vocale, tout comme le violon prend le sien, avec l'archet qui le touche. Si tous les poèmes du monde s'éparpillaient un peu partout et jouaient pour nous du biniou, on rirait bien comme des fous. Je veux qu'on rie, je veux qu'on danse, je veux qu'on s'amuse comme des fous, chantait Jacques Brel. Si tous les poèmes du monde provoquaient la révolution et formaient un grand bataillon, on serait là comme des cons. Et les microbes de la connerie que vous n'aurez pas manqué de nous léguer, longtemps de vos fumures, de vos livres enchangés dans vos philothèques, de vos documents publics, de vos règlements d'administration pénitentiaire, de vos prières même. Tous ces microbes juridico-pantoufles, soyez tranquilles, nous avons déjà les machines pour les révoquer. Nous aurons tout dans 10 000 ans, écrivait Léo Ferré. Si tous les poèmes du monde pleuraient en averse sur nous et finissaient tout à l'égout, oui, on accuserait le coup. Le vent sait mal sécher les pleurs, écrivait Louis Aragon. Si tous les poèmes du monde se mêlaient là-haut aux nuages et retombaient là sur la plage, on admirerait le rivage. La mer, sans arrêt, roulait ses galets, les cheveux défaits, et ils se regardaient, chantait Jean Ferrat. Si tous les poèmes du monde devenaient hallucinogènes ou nous donnaient de l'oxygène, on se réjouirait de l'aubaine. Mais prends garde, ma petite, à mon humeur anthracite. J'arracherai animal le cri et les fleurs du mal, fleurs de serre, fleurs maudites, à la nuit noire anthracite, écrivait Gainsbourg. Si tous les poèmes du monde criaient fort pour se faire entendre, entremêler leurs voix ensemble, on s'évanouirait, et j'en tremble. Certaines tombes ne jaunissent pas, certaines fins multiplient le vertige, certains départs s'adossent à la fraîche souffrance, certains corps brûlent à tous les âges d'une autre, certaines paroles bouleversent tout le silence à vivre, écrivait André Chétide. Si tous les poèmes du monde s'enfermaient dans une prison, ils s'y déplaceraient en rond, on pleurerait de l'aberration. Où vas-tu, beau geôlier, avec cette clé tachée de sang? Je vais délivrer celle que j'aime, s'il est encore temps, écrivait Jacques Prévert. Si tous les poèmes du monde se déversaient dans la vallée ou couvraient le ciel étoilé, on s'éveillerait médusé. Préfère te coucher sans fardeau. Tu rêveras le lendemain et ton lit sera léger. Tu rêveras que ta maison n'a plus de vitres. Tu es impatient de t'unir au vent qui parcourt une année en une nuit, écrivait René Char.
Si tous les poèmes du monde, en chœur, faisaient un grand voyage, ils auraient le même langage. Nous serions surpris du passage. Au fond, les vrais voyages sont immobiles, immobiles et infinis, solitaires, silencieux. Souvent, ils commencent dans une chambre où l'on est enfermé parce qu'il pleut, écrit Guy Goffret. Et pour apprendre tous les poèmes du monde, je n'aurai pas le temps, je n'aurai pas le temps. Pour les déclamer tous et gagner des secondes, laissons-les libres de voler avec le vent. Le salon du livre et dans les mots de ces dames qui sont poètes. Et les poèmes que nous avons lus, ce sont les poèmes écrits par Huguette Wolf. Bravo, bravo.